Kumríksudung Mising réngam sém, January 21 dolang 22 do ngolukké Jonai to official YouTube meetup dém tolo patiyé, so Kisti Bhaban to, odokké appíng Mising réngamé kalík bilang, tolo ngosin gíyé, ngosin soyé, so appíng tolo ríksulapé émna noluk kolop ngo kummo kummo kum. YouTubers dutung suyé noki. Ngolu loni dém latung sample latung ngolu. 21 tarik hondia do ngolu takam YouTubers gíkum sugela ngolu do yuma do. Ngolu kisuman YouTubers ngolu association ko kadung so odok agom kídídém sin ngolu rusuyé. Dokki, 21 tarik longé do ngolu gíbí payé dokké ngolu do kangkanpé rusuyé. Hello, Mising réngam takamém kumríksudung ngok silo kanu video sopé, silo ngolu sapai obhijan idung, YouTube meetup dok légangé, lo gédém modung. Ko kídídé, odokké ngolu supak sé leterang kídísém, rongko kamna darkum sudung. Odokké sé, video ma masin ríksudung. Hai, appíngém. Aila dung. No, bye. Ngosin aila dung. Appíngém Rashmi Pegu channel hopé, appíngém kumríksudung, odokké bai masin odokké appíng aya bito pena, odokké ngokké viewers sin seko seko. Bai ma, mane ngo, bai ké video paluji. Odokké appíng dé bai ké channel hém subscribe bilang, odokké bai masin aya bilang. Odokké ngolu supak mopu dé bona. Odokké bai bai pé dekhai diye pa. Na college biku lokon guru. College ngoluk sports solidung. Émpila mane émpé meet up, émpé mopu panama, émna hopé gípodung na. College bisa pai ko, college ka bo aku gíku. Aiye bai. Sa mopu polai. Odé Santimoni Begum mopu dung, odokké lé Diti Vlog. Odokké aru koko émda gasa nai kina bai ma, Ranjana bu. Odokké Rostar bulu sin gídung, Experiment bulu sin gídung. Odé appíng dé. Mopung émna darbin émna dung. Odokké sé appíng dé makka ko polu posuyé, ajjo ko darpu ko. Sé second Ronju, bíro bí. Aipé agerém kerra dubona bí longko pakka ayang. Tani kídídém kablík kablík la gogla dung. Odokké silo. Odokké silo finally, ngolukké tu appíngé kintu pai meet up iyé émna. Odok légang sé ngolukké ajjo ko mane mopu tarunam midung. Kapéna miyam letera pé tu iguma tu. Édémpila ngolukké Jonai Mising YouTuber édík duri mane appíngém gokkum sugela kouwa konang supak gokkum sugela. Ngolu mopuna system dé miru bona. Oke, robadém abilokké moropom ya. Robadém ngolu yampuro pakké moyi bong. Supak gédém sin mollung. Gédém sin bai ba joko léngkan biyépé. Ayo. Silo YouTube meetup, mobin kolok gíkoso, Ranjana masin ríksuto, odokké aipé mépodung Ranjana dé, kika kangkuto kuma. Silo ai. Aila dung ai. Ai dung no ai dung. Aila dung masin. Ngolu mopodung ai, 21, 22 do ngolukké YouTube meetup dung. Émpila, koyu bang dung akke gemang ai, émdaggom sé ngolu gundong kélísai patpodo bona. Kapi mopodu pai dai, nare pinam dai da. Longko ho kai mikatu kumda gani ke banijya mela, odok bulukké na leterang besi kana. Narang dungai. Odok kan okké channel kapi dona pari. Ai dung ambil video ma bimam dung. Oh. Porinam da kala nai. Porinam mada sin. Ai. Ai dung na. Ai dung na sin. Oke, silo so YouTube meetup sé appíngé ríksudu bona. Mising YouTuber édíko dudi Jonai sé. Mising YouTuber mane appíngé gíkum sula ager mane gerdu bona bulu mopola bulai jihetu ngolukké 21 22 to YouTuber meetup appíngé kindungai parokké appíngé gílang odokké idum irum sulam da iyarak bon nai. Ngolu kosto dung. Roma ko modum sulai, oka oka ager dekko dung. Odokké appíngé gíto bo penai, 21 22 do. Mising tani appíngé gílai pai, kangkolo. Aye. Oke. Mopula dung appíngé. Hi. Oh, hi. Aidun. Aidun. Apa nih? Ager ger ager sama ngolu sé YouTube meetup dok légangé ngolu, haka ager mopunam silo idun na, odokké séko séko bík channel dém kala duji appíngé subscribe bilangka, ngokké viewers ém kumríksudung, bík channel dém aya bilangka appíngé, odokké bík viewers kídí sin ngok channel dém appíngé aya bilang, ngokké channel lok amin Gita Pegu Official émna dung. Odokké ngoluk Jonai Riyang ngo sé mobun ko gídu bona silo bejek tani gíma baru dekko dung. Émdaggom ngolu silo mobun ko gídu bona. Nolu video dém skip mapé katul duto end dopé ngolu kapé nara dopé sé mobun yeji sé Kisti Bhaban. Ai. Truck gari ém latung mobile na émna. Are truck gari dém sobom da. Okkom da Tata Mobile ei. Tata Mobile gari ei. Bojai líkto. Ulu sugola ropak pé namane. Aipé gertok dé. Donyi so. So, okkaim sin pato. Okkom dagane, gilas ektangko pato. Odokké Vim-bar sabon ektangko. Okka ektangko sin dungai sosma. Aune sin duribo pare. Ayo kato. Aun kan pudi ém gom pai, posolongko banijyo mela ikatu. Poisa ham pamíla iyara gabo nai. Plastic, kagos, botol, aimang aimang, gain, yépkum, yébrum, banijyo mela longko ilai, aipé letera dungai, édém bulum dargum sugela rompak dung YouTuber party. Gédém modung pédbínam tobo. Gé kubo. Bye bye. Bye bye. Bulu gédém moldung. Jonai Roaster bulu. Édé Jonai Roaster bu. Télé tala té barsang gela moldung. Gédém kangkana motok dé. Kangkana motok, kangkana. Kangkana modung. Éla appíngé éla mopung géla appíngé jirai émna dung. Odokké silokké video sém sokkolong mopodubo.